يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر. Иза къамел а дуьххьара элчане деш ду, Ӏалайхиссалату вассалам, амма Ӏеламчу наха тафсирехь боху, цуьнга цхьаьнга дина Ӏаш дац и къамел. يا أيها المدثر, хӀай хӀора ийман диллина волу стаг, вижина Ӏуьллуш волу, боху, ду цуьнан маьӀна боху Ӏеламчу наха тафсирехь. ДӀа а къовлавелла, паргӀат а ваьлла, партал а ваьлла, дин ойла а ца еш. ХӀай вижина Ӏуьллуш волу, хӀай хӀора бусалба стаг, قم, хьалагӀатта. Ма Ӏилла вижина. Хьо вижина муха Ӏуьллу дан дезаш гӀуллакхаш ду дин. Хьо вижина муха Ӏуьллу дан дезаш гӀуллакхаш ду пачхьалкхан, яцахь дӀахӀотто езаш, ялахь ларъян езаш, дӀакхехьа езаш. Хьо вижина Ӏилла йиш йолуш вац. قم فأنذر. Кхечарна дӀадовзийта хьайна хиънарг, дӀакхайкхаде, кхерам таса, ийман ца дуьллучарна жоьжахати хир ю алий. Вижина Ӏан йиш яц хьан, боху Ӏеламчу наха цу тафсирехь. Вижина ма Ӏилла, эхарт де тӀе кхаччалц деш къамел ду и Дала. قم فأنذر، وربك فكبر. Хьан цхьа а Ӏалашо хила ца еза кху дуьнен тӀехь. وربك فكبر. Хьайн Дела хьалаайар доцург. Хьайн Делан дош хьалаайар доцург. Хьайн Делан дош дӀахӀоттар доцург. Кхин цхьа а Ӏалашо хила ца еза хьан. وربك فكبر. Хьо дуьнен чохь мел долу хӀума, цул лакхара хилийта хьайн Делан дош. Массо а мел сий долуш хӀума и хиларх, хьайн Делан сий хьалаайа. Ахь хьалаайа хьайн Делан сий, ма Ӏилла вижина. وربك فكبر. Хьайн Делал сийлахь цхьа хӀума ма хета. Доций хаийта. وثيابك فطهر. ЦӀанде хьайн дог, цӀанде хьайн хьекъал, цӀанде хьайн дегӀ, цӀанъе хьайн бедар. Хьайн дог цӀанде ширках, керстаналлах, рияах, мунапикъаллах. Хьайн дегӀ цӀанде боьхачу Ӏамалх, ширках, керстаналлах, еш йолу, я хьоьга е бохуш хьо тӀетеӀош волу, я хьуна гонахьа лелаш йолу. ЦӀанде хьайн дегӀ боьхачу Ӏамалх. وثيابك فطهر. Хьайн бедар цӀанъе. Бусалба стаг даиман хила везаш ву цӀена а, хаза хьожа йогӀуш. Амма уггар хьалха дог цӀанде, кхетам цӀанбе. Стагана бусалба хила кхо хӀума оьшу, амма керста хила царах цхьаъ дӀадаьллачхьана хуьлу.